Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, hata ni Debata tu hita saluhutna. Lumobi ma tu calon pengantin na dua, si Marlis Silaban dohot si Ruth Dewi Nora Gultom, na tarsurat di Rut bindu 1 ayat 16 ro di ayat 17. Songon on ma didok. Alai ninna si Rut ma mangalusi: Unang sai sosoi ahu tumadingkon ho, laho sirang sian ho. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsom nama bangsongku, Debatam nama Debatangku. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Disi do ahu huhut naeng tartanom. Sai songon i ma dibahen Jahowa tu ahu. Jala songon i ditambai tu joloan on, holan hamamatean i nama tarbahen manirang ahu sian ho. Di bahasa Indonesia dikatakan, tetapi kata Rut, janganlah desak aku meninggalkan engkau dan pulang dengan tidak mengikuti engkau. Sebab ke mana engkau pergi, ke situ jugalah aku pergi. Dan di mana engkau bermalam, di situ jugalah aku bermalam. Bangsamulah bangsaku, dan Allahmulah Allahku. Di mana engkau mati, aku pun mati di sana, dan di sanalah aku dikuburkan. Beginilah kiranya Tuhan menghukum aku, bahkan lebih lagi daripada itu, jikalau sesuatu apa pun memisahkan aku dari engkau, selain daripada maut. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sada barita hasatiaon na masa di parngoluonta on, ra godang do sipaihutihuton marhite angka na porsea. Godang do na gabe andor sipaihutihuton di angka na denggan taringot tu hasatiaon i. Jala halak hita na porsea di Debata, i do somalna na gabe sitiruon. Molo angka bangso na asing marnida hita, luar biasa do halak Batak on. Luar biasa do halak Kristen on. Arga do di nasida parsaripeon. Arga di nasida ganup nasa hata. Arga di nasida ganup nasa padan nang janji i. Ai di hita didok do ganup nasa angka anak dohot boru ni parpadanan i. Makana sahat tu gareja on dipatupa partumpolon, ala memang sadalan do hasomalan ni adat andorang so manjangkon pamasumasuon pardongansaripeon dohot pangantusion ni haporseaon ni halak Kristen. Di sadalan ndang maralo, alai klop, singkop, jala tung mansai denggan na laho patubuhon pardongansaripeon. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ala ni ganup nasa arga ni padan i, godang do marga na marpadan nuaeng. Molo Gultom, tu dia do padanna tahe? Adong do padan ni Gultom? Adong? Ndang adong. Berarti holan tu Debata do padan ni Gultom. I do kan? So tung gabe marga na asing margamuna i kan? I do kan? Kan songon cerita i, di tingki marpogos imana gabe marga Gultom. Ate. Hape andok di tingki mamora ibana, asing do margana ate. Ariansyah ninna do ate. Sarupa do nian. Alai di tingki mogosi mana gultom. Pintor ni mana. Pintor ditutup mate. Asa unang tanda, nga mago be. Narga i. Sian bagasan pamatang i do kan. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Molo Silaban, Hutabarat, marpadan do. Manang loas saboltok. Ah, ima, dos rohamuna. Annon na saboltok, daong, dua do boltok, na, daong, annon. Ate, dos rohamuna tong marpadan do manang na loas saboltok, ate. Nah, jadi, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, ingkon tangkas do disi, padan na uli, padan na denggan do i. Alai unang gabe diuduti angka padan na so denggan. Gitu kan? Adong do padan sian ompunta na jolo na hurang denggan kan? Ingkon mardomu di tano na rara ninna i. Kan adong sian hita songon i. Dao-dao ma i ate. Dao-dao ma sisongon i. Molo boi, molo adong songon i padanna, iose ma i ulos. Ate. Alai molo siose padan na uli, siose padan na denggan. Ba songon hata i tutu mangkok, tu ipurna tu mangkokna i. Ai hita pe angka na porsea, songon i do tong. Ai molo na taakui do hita na mangolu di bagasan parpadanan ni Kristus, Kristus i do dalan, Kristus i do hangoluan, Kristus i do na patupahon ganup nasa angka pasupasu tu hangoluan saleleng-lelengna. Ai molo taose do padan i, ra, ndang dao i sian hata Batak na mandok ate, tu ripurna tu mago. Alai unang ma songon i. Dipatupa pe padan i na laho pahothon, na laho paturehon. Makana molo di bahasa Heber ndang didok kovenan, na marlapatan sahat tu roha. Padan i, janji i sahat tu roha, sahat tu ate-ate. I do tong. Jadi molo nga didok kovenan, berarti na so boi sioseon ma on, na so boi siingkaron ma on, na so boi sitadingkononhon ma on, manang tu dia pe mangalangka ibana, toho ma ibana na mangolu di bagasan padan na uli, padan na denggan i. I do na masa tabereng di hasatiaon ni si Rut. Satia do si Naomi, simatuana. Ise tahe goar ni namboru on? Ala boru Purba ma namboru ni, ma jo ate. Ahu bereng di jolo ni Haji do i. Manang Haja. Ahu mabiar paganjangkon. Alai, nang pe songon i, titik-titik boru Purba, na kan? Wah, baik. Namboru on na roha. Alai nang husungkun tu imana ra i. Gitu tong kan. Jadi, songon si Naomi ma ho ate namboru. Ai si Rut do na naeng parumaen. I do kan? Si Rut do na naeng parumaen. Si Naomi na satia, ro muse parumaenna na satia. Apala hormat situtu do si Rut on tu simatuana si Naomi. Nang pe contohna songon i ganup nasa angka hamaolon na ingkon adopan ni si Naomi, songon i na niadopan ni si Rut, alai satia do. Satia tu Debata. Satia di keluarga. Satia di na laho patupahon angka na denggan i, luar biasa. Sitiruon do si Naomi dohot si Rut sahat tu sadari on. Sahat ro di saleleng-lelengna. I do baen tarsurat i di Bibel i. Ahu surat do ndang satia i, ndang sitiruon inna, songon ise ma? Tong do tarsurat nian, alai ndang sitiruon, ise ma i? Ba songon si Orpa. Ate, si Orpa i tor laho do, alai nang pe tangis-tangis nasida nian, alai laho do muse ibana sian tonga-tonga ni keluarga i. Adong muse di Padan na Imbaru, ise ma i? Si Ananias dohot Safira. Ate. I pe ndang satia i. Ah, pogos do simatuangku. Pola ma satia au tusi. Inna do ra, ala taringot tu hepeng do si Ananias dohot Safira, ndang satia tu Debata nasida. Alai na dipangidohon marhite hata on, sampe didok ibana tu dia pe ho laho tusi do ahu. Di dia pe ho mate, tusi ma ho mate, inna. Kalian berdua, kira-kira gimana? Cinta kalian sehidup semati atau satu hidup satu mati? Heran do umbaen hamu, rap tu Medan hamu ale, rap pajumpa isi. Tingki son ndang pajumpa. Bira di Medan di pangarantoan pajumpa. Ate. Luar biasa. Ate. Rencana sikola dia do inang boru Gultom on tusi. Alai tarsonggot ma keluarga ni tulang nami on. Ai boha do, pintor dapot rongkap iba disi, ninna kan. Pintor busisao do da. Pintor busisao do. Ro muse amang Silaban na ganteng situtu ate. Luar biasa do ibana. So disungkun dope manang aha, parjolo senyum. I do kan? Parjolo do ibana senyum. Ima ibana, ima ra tertarik ni inang boru Gultom on. Alai boru Gultom on pe na burju on. Sebenarna molo mangihuthon ringkotan ninna pargarejaan HKI, ndang palosan nami tu HKBP ma. Ai guru sikola minggu. Ate. Pentolan ni guru sikola minggu do ibana. Setia ibana melayani. Setia melayani. Alai pajumpa dohot na setia keluarga ni amang boru nami on, ate amang boru. Sahat tu na pensiun, wah. Jadi do bagas senyum muna dari. Amang boru pe marengkel do tong. Senyum do ibana. Alai ala lengkap do berarti. Molo nga modom ra belum tentu ate. So tung masuk angin inna do ba. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, alani dipangidohon tu hita saluhutna satia. Satia. Molo na satia on, adong sada carita songon on. Kebetulan kamu pasti berurusan dohot angka ubat. Kebetulan medis. Ate, pasti do hea ra hamu tu apotek. Nah, jadi ceritana, adong ma sahalak ama na matua, laho ma ibana tu apotek. Manuhor ubat. Ate, manuhor ubat tung mansai tergesa-gesa do ibana manang humalaput. Alai ala na humalaputna sai toho ibana ubat on, pintor naeng marlojong do ibana. Laos ditombo ma sada apoteker na mangula di apotek i. Laos use ma angka ubat i, na tiniop ni apoteker on dohot na tiniop ni amanta on na matua on. Bingung ma halak i papunguhon. Ro ma apoteker i manungkun, ai boasa tergesa-gesa ho? Ai boasa pola ingkon songon i dihudus ho naeng mulak? Aha do huroha, inna. Ro ma amanta na matua on mandok, ingkon boanonku do ubat on, na marjanji ahu tu inanta i jabu. Ai marsahit ibana. Boto hamu do sahitna? Lupa ingatan. Aha do bahasa medisna? Insomnia do tahe? Boha? Lansia. Molo lansia faktor U nama i. Ate, unang lupa inna. Nah, jadi apa tahe? Amnesia. Jadi ro ma apoteker on. Molo amnesia do sahit ni halak i nang i jabu, ho marjanji, ai pola songon i terburu-buru ho, inna. Ro ma amanta on mandok, alana amnesia i ahu nama na marningkot. Molo tung pe inanta di jabu ndang diingot be aha na nidokna, jala ndang diingot be aha na hujanjihon, aha na hupadanhon, alai ahu do na marningot, ahu do na marjanji disi, jala bongot do ahu tu janji i. Tarihot do ahu di janji i. Tarihot on lobi sian tarrahut ate. Alai lobi sian tarrahut i, songon i ma tarihot. Bongot ibana tusi, jala adong ibana disi. Dia yang berjanji dan hidup di dalam perjanjian. Tarsonggot ma apoteker i. Luar biasa do amanta on. Laos ro ma apoteker i, alai tanda do angka ubat on. Ipapungu ma, i dia ubat ni amanta i, ala amanta on pe so diboto na i dia nangkin na tinuhorna kan. Ai boha na patolu putong. Hah? Ipapungu ma ubatna i. Laos ipataru amanta i mulak tu jabu. Damang dainang na hinaholongan. Hasatiaon ndada holan di tingki donganta marningot. Alai ingkon hita do mameop i jala tarihot disi. Hasatiaon ndang na gabe manuntut donganta ingkon ingot di padanna. Alai hita sandiri do na ingkon ingot di ganup nasa padanta i. Jadi molo tung saonnari poso hamu, alana umurmuna beda-beda tipis kan? Gitu kan? Torus i juga lah. Beda-beda tipis do umur ni halak on. Nga ibege hamu nangkin tanggal lahirna i. Na i tukang-tukang i, ate. Alai molo jodohna nasida, memang jodoh ma. Ate, naung marrongkap ma nasida disi. Jadi molo tung pe saonnari di haposoonmuna, on ma na gabe dalanmuna manopot ganup nasa hatuaon. Setia pada masa muda, maka bisa akan setia pada masa tua. Tapi kalau tidak bisa setia pada masa muda, bagaimana caranya kalian bisa setia sampai masa tua? Makana didok hata ni Debata songon dia. Siapa yang setia pada perkara-perkara kecil, dia akan dimampukan untuk perkara-perkara besar. Setia hamu di angka ulaonmuna. Molo hubege carita ni amang Silaban on, luar biasa perjuangan. Sahat do di kementerian ibana honor, Kementerian Kesehatan. Manang tu dia pe taho diusahahon ibana. Pengusaha do amanta on. Pengusaha na denggan, ate. Pengusaha na tongtong bekerja keras. Memang tadok ala pengusaha, ingkon adong sawitna 1000 hektar kan, songon i. Ate. Alai sude do berusaha di na laho patupahon na denggan i. I ma ibana, pejuang do ibana, pantang menyerah. Jadi ingkon boi do annon si Depi margogoihon i. Ya, kemarin kan saya tanya kelemahannya si Marlis apa? Kelemahannya berarti kekuatan. Kelemahan Depi apa? Kutanya sama Marlis. Ya, kelemahan Depi itulah kekuatan. Ya, Mang. Ate. Bingung do, apa tadi? Nunga baen jodoh tau bingung. Ai hamu do mangantusi ahu, ahu do standar. Nah, jadi alani i damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, tatangiangkon ma nasida. Taboan nasida on tongtong di bagasan nasa tangiangta. Tasangkapi nasida gabe sitiruon tu joloan on. Molo tung pe borhat nasida sian bumi Rafflesia on marjabu tu Medan, alai pasupasu nasida di Medan. Ate, pasupasu di Medan. Ala tangiang ni amang Silaban on, amang pangoli on, aha ma didok, ingkon parbengkulu ma nian ba na gabe rongkap. I do dipasahat tu Tuhan i. Jelas. Parbengkulu i do, ndang gabe halak i on do. Alai halak hita tong, Kristen tong, i do na pinangido ibana tu Tuhan i. Saut. Tapi tangiang ni si Depi asing buat tangiangta. Ate. Tangiang ni ibana na satia ma na burju. Ala hutanda do na tinanda ibana angka mantanna. Adong do mantanna, ya? Iya kan? Hutanda do mantanna. Ala jonok do ibana memang tu hita. Tu parhalado jonok do. Ate, tu huria on jonok do ibana. Luar biasa. Alai mauliate ma di Tuhan. Dipasupasu ma hamu. Diramoti ma hamu. Didongani ma hamu. Jala gabe pasupasu tu na humaliang. Marlas ni roha ma hamu manguduti angka parngoluonmuna. Ya, bersukacita senantiasa dalam Tuhan dan tetaplah setia kepada Tuhan, sebab Tuhan yang mempunyai kita, Tuhan yang punya keluarga kalian kelak. Yakin dan percayalah,